Setelah itu kita klik kembali, kita klik Chrome lagi buat melihat. Nah, di sini kita bisa melihat adanya respon. Klik respon jika kita ingin melihatnya. Nah, di sini kita bisa melihat ada 3 tanggapan, dan tanggapan tersebut memilih calon ketua, yaitu calon kandidat ketua OSIS yaitu Rama. Kemudian kita bisa melihat calon wakil OSISnya Jangki, dan kandidat ketua MPK-nya Tatak. Kemudian kandidat calon wakil MPK-nya Vicky. Nah, cukup sekian tutorial yang bisa saya sampaikan. Apabila ada kesalahan mohon dimaklumi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, comment, share,
Terima kasih sudah